Hana hai Themrangrok bai Choprokjagwi patimung patiokha patikha July talni thangnai thamsal mari sanja jorao Themrangrok bai Bwtharna Naijakkha jana mai tongma bai kathang yogi phekya Khowai tula shikor purobo singi sara Latha Kolok kamni Dilip Debbarma phalnok ni nogo ki filfuro lamao kasobo Themrangrok bai sago tanjakha yoflajakha belekina sak hamya angai Khowai hangkor hospital sak Naijakkha Yagulo Khowai thanao affair khalaiga hanai saka o salatama patika bahaike patika khnadi Choprokjagwi Dilip Debbarma ni khukdoi Ang 파이다 라이스모이 파요. ang lama kaso udu. Ngang cái nung tamong cái bỏ một cái bidong. Ngang phải cái lá thịt lại bút sai chỉ cái tao mà phải cái gì anh nói cái kasi bụi thành cái chỉ thằng này cả ta. Afghan mà thường thằng cái đó xong xem mà chỉ đi bùi giác thu ta abo tuwi sukago ten dina pongo serok mang kata tuwi jadi tuta nga boleh asuk sini te to no koma no nugia boleh raon ni noi memang sa sekarang kai di ulo ju sa ta kata para to sekarang majano boleh susko bisa na bisa Agyang boy kon soto botu kurui bahan busan saman bahan pias nungtong lagi tongkan mana tapi lagi jepang tongkan sampai seiman bahasa cera. Osero Saya cuma borong masana Bwtharna ini fairana mau saus Kolok ya beli. purba sinsara medisi village ngai blok ngai tulasiko ngai thana kai Khowai ating sini bumung kai Choti Debbarma bumung kai Bisitra Debbarma fair to kaya ni butong boto musu ahing riak kali ini apa Saya kaya. salahnya kau kebun banding kai Dilip Debbarma Sadu kan itu Soni bani horo baba kaisa nok ni phaimani bo yang ke lamka soi baba no bukha ke ang bono ko phai mai chana hini nai dro pinjana baba tiri ang ban tilia ne ngana ang mai dan khibu ya kani thangai baba no kasuka ngka thangka hanga kana bo baba no boin tongko anga no no goi bo khare kheto baklai thaka ke chini para ba ang ni hini tako buku kaka sono ni hini apni bono directly romka baba no je bunai hini bo kheto baklai thaka bono kasulaya kunlai chungi oi baba no emergency ang auto risk ka phone khai auto kare doctor to langgoi iko thangata nya ka bo baba no Bwtharna chikamu ang jodi sogiya ka busa ang sogiya ka bo si omo hayang lai tong jabu to belen hanga tarpore bini logi borok to yak tong na hain ma tong bo saichung to borok masano mai ke Bwtharna bagi phaina moto bini to saus Kolok ya na hai ang ni jibo wan chugo inga saito to sabo to ta su sasung mai ya itai to na o affair khai ja tarpore miao tangoi copy riwika kagos unika thana thangai je police lo tabu bo phai ko phaima ro no yak sono khai paya ma hai dokta phaya ko police tabu